Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing mipangakung kasal king metung a lalaking milaguan Jose, ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu ning babai. Dinatang ya keya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka, ing Ginu atyu keka, at pepanuanan na kang e mu nanum." Tutu yang melingasngas a lub i Maria, uling niting amanung sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at mibait ing metung a anak a lalaki, at pamalaguan meng Jesus. Maging yang marangal at mayaus yang anak ing katas-katasan a Dios. Gawan ne ari ning Ginung Dios, antimo i David a pipumpunan. Ya ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilan man." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti kabang ala kung dalaga, at aku dalaga ku?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Espiritu Santo, at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elisabet ing kamag-anak mu. Sabian da ding tau king e ne manganak. Dapot ngeni kalam na na, agyang matua ne, uling alang bage e na apapalyarian ning Dios." "Alipan na ku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likuan ne ning anghel. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sang masanting a sound, ini? Test mic, test mic. Test mic. Sang masanting. Ini o itu? Ini. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Atin ku pung kwentu kekayu. Adwa la. Atin metung a anak a lalaki. Minta ya Saudi. Underage ya. Balamu yatang 1980s para miras ka Saudi. Mga 19 years old yata ing minimum. 17 ya mu. Kanitang minuna kanita kanu, pwede meng puraitan kekang edad para lunto yang mas matua. Bayu yang makapunta king Middle East. 17 ya pa pu, kay nakanan e. Sa pilan na kung banu next year. King edad ngeni. Pero ita mepag-obra ne pu. Ngeni matua ne pu, mahigit neng 60. Akit me pu katawan, batak na batak ya katawan. Uling anak ya pa mu, mekipag-obra ne. Megsapalaran ne pu. Taya Saudi, ala yang kilala, ala yang kamag-anak. Mekituki-tuki ya kareng kontrak, ketang mengontrata karela. At ngeni pu, masalese la reng pamilya na. Mengayari la reng anak na. Kilala ku la reng anak na pu. Masalese la reng pamilya da. Kaduang kwentu. Nyatang atyu ku king Saint Jude, atin metung a anak, kayari ning misa, "Father, pangadi mu ku," ngana. "Aba't pangadi da ka?" ngaku. Dintang ya naman iman, atyu ya. "Mag-abroad ku pu," ngana. Meyari ya pung nurse. Mipasar ya keng board. Ane pa pu kaynakan, siguru mga 24. Pangane ya pu. Agyang nurse ya pu, i tatang na, ordinaryu yang empleyado. Ima na, ala yang obra. Atin ya pung wali. Bisa yang sumaup kareng wali na, bisa yang sumaup karing ima na. Ngaku kaya, nu ka munta at papa-bless ka? Munta ku pu Canada. Ah, makanyan, I will bless you. However, ninung kilala mu Canada? Ala pu, ala kilala Canada, ala kong kamag-anak puntalan mu, ala pu. Ala kong kilala, ala pu. Makipag-obra ku pu. Makipagsapalaran ku pu. Dimdam ye pu ing salitang sapalaran? Itang luluban mu, pero alang kasiguraduan, pero ing intensyon mu mayap. Potang makipagsapalaran ka, balamu susugal ka, e para sugal kang pera. Nune ita sugal mu ing sarili mu para king mas mayap a parasan. Buri ke pung osopan ing tatang ku pu, ima ku, pu reng wali ku. Pangane ku pu kasi. Makanyan ya man tang 17 years old, a meging 19 years old. Ane kayanakan, mekpag-obra ya Saudi. Anggang ngeni matua ne, batak ne katawan. E ya migpakasasa, migpanyaman bie, minta abroad para maging turista o mamasyal, ali pu. Para makipagsapalaran. Dakal la pu reng Pilipinung makipagsapalaran. Agyang anak la pa kerakalan. Buri na sabian nita itang ala kang pangalawatan. Ala kang kasiguraduan keng keka pupuntalan. Ing siguradu mu itang intensyon mung mayap. Itang pamanangu mu king kekang buring magawa kapamilatan mu. Ing mayap para king pamilya. Kapatad, makanyan ya i Maria. Tengwanan ne ing metung anghel a maging ima na ning Anak ning Dios. Tengwanan ne, ngana, "Let it be done to me according to your word." Marapat sa kanaku antimo ing igkas mung amanu. Ala ne man pung pangalawatan. She's never sure of what will happen. Pero tingwanan ne pu. She did not make any demands. Dapat makanyan, ha? Dapat makanyan, dapat makanyan. Ali pu. She gave all. Dakal pu ngeni ing ausan dang sigurista. Itang sigurista, kareng negosyante, makanyan la reng aliwa, o deng aliwang mag-obra. Sigurista, itang siguraduan ding karela pa. O kaya itang ausan dang calculated risk. Itang kakalkulan mu, pero e mu paburen masambut ka. Dapot, i Maria, itang anak a lalaki minta Saudi, itang anak a nurse a minta Canada, all in. Teya da ing sarili da. Binye da ngan. Uli na nita, sinulung ing bie da. Asopan da ing pamilya da. Mika kaligtasan tamu, mibait ya i Jesus. Napun pu, mengasal ku San Fernando. Gatpanapun. Detang kesal ku, ibat la naman abroad. Sabi ku, ing ebanghelyu ngeni, kalimang aldo ning kekatang simbang bengi, simbang ganing-aldo, i Maria, megsapalaran ya. Potang makiasawa ka, ika ing mekiasawa, e ko magsapalaran kanita ne. Biru mung ibie me ing sarili mu king metung a tau, ampo ing pamilya na. E nang masiguradu talaga nanu ing paintungulan. Nobody knows. Ala kang kasiguraduan. Pero ing balu mu, kaluguran me ing maging asawa mu, at bibie mu ing sarili mu, mitmung katapatan, and full of commitment. Anya pin pu ing kasal, pamakiasawa, metung ya naman pung pamagsapalaran. Pero isipan mu ita manibatan king kekang lugud at kekang kaburian sumuyu king kaluguran mu at mikapamilya kayu. Deng disipulos nang Kristo, deng tinuki kang Kristo, "Come, follow me." Inaus ne i Pedro, inaus ne ing kapatad na, inaus ne i Juan, inaus ne i Santiago, manasan la, "Mekeni tukian yu ku." Ba, tinuki la. Likuan ding karelang bangka, likuan ding karelang lambat, John and James, likuan de pa ing karelang tatang i Zebedeo. Migsapalaran la, tikian de i Kristo. Samantalang sabi nang Kristo, "Bisa kong tuki kanaku." Nya ita dapat pusanan ye ing kekong krus, aldo-aldo, at tuki ko kanaku. Sakripisyu liban da. It's not comfort. Nung bisa kang tuki kang Kristo, e naman tutuki because it's comfortable, it's fun, ngana pin keng tourism. O maswelu tamu. Ing tune pamanuki kang Kristo, potang masakit. Neng kai, potang anak tamu, e ku pu pwede, atin keng exam bukas. E ku pu pwede, atin keng klase. E ku pu pwede, atin keng obra. E ku pu pwede, atin kung lakad. Balamu ing oras ta kang Kristo, ita nang sobra. Ita nang spare parts or spare tire. Balu ya pu ing parulang da reng saken, itang reserve. Pota nang ating reserbang oras, kanita na ku munta kang Kristo. E tutu ita, e mayap ita. Potang atin kang relasyun king Dios, atin kang relasyun king metung a tau, atin kang ausan dang commitment. Ilele mu ngan para atukyan me ing kekang kaburian makasuyu keng Dios. It's not because it's comfortable, not because pota mung bisa ku o ala na kung gagawan, kanita na ku munta pisamban. Sana prioritize taya. Gawan tamu. Keti parokya tamu, gya Lunes, magmisa ku. Dakal kareng parokya keti Pampanga, mabilug Pilipinas, ala namang misa Lunes. Pagmisa da kayu pu Lunes, agyang pilan la reng tau. Nung ibat ku Manila, paminisan kung miyuli, banta makapagmisa ku. Nung talagang e ku talagang pwede, palawe kung kapalit. Pero better aku namu kasi kukua ta pang stipend para kareng bisitang pari. Siyempre, nung aku mu, ita-ita mu mu. Sana ita man, give priority to your faith more than anything else. Because commitment, it is making our promises into reality. Commitment, pamipatalaga. It makes a promise into a reality. Potang sinabi mu, mapalyari. Mapalyari sana kanaku anting igkas mung amanu. That is commitment. Wa tutu, e ka siguradu, bibie mu ing sarili mu, it's called sapalaran. Pero ating siguradu, ating kekang lugud, ating kekang pamitalga, ating kekang commitment. Ngana pu, goodwill in terms of intention, commitment in their eyes, passion in your heart, fire in your belly, determination for every step, purpose in every decision, mission in your daily actions, and faith in your soul. O ini pu ing tingwanan nang Maria. Potang magsapalaran tamu, makasadya tamung ibie. Pero mitmu tamung kayapan pilubluban. Itang mekipag-obra abroad, ing kaburian na nita makasaup ya king pamilya na keti. Bayung tau ya pa kanita, 17 years old ya mu. Lalu na itang anak, kaga-graduate nurse. Mekipagsapalaran ya abroad para saupan no reng pengari nang pung kapatad. Alang sarili. Mary said, "Yes, let it be done to me according to your word." She expressed her unwavering faith and commitment. Her yes was an act of surrender and trust, a true example of sapalaran, a leap into the unknown. Kekayu pu, megsapalaran na ko keng bie yu? Itang binie me sarili mu, agyang isipan mu ala namang kabayaran o ala namang kapalit. Sana e ta tatakut, lalu na nung mayap itang kekatang intensyon makasaup, makagawang mayap king mas maragul a paralan. Pota kasing parati tang tatakut, mikakanu, e ta na mamako. The essence of commitment is the key. Commitment what transform a promise into a reality. It fuels courage to act even when a future is quite uncertain. Ketang metung a baryu kekami Florida. Bali-balita ya ini. Ating metung a lola, kaluguran ne ning apu na. E ne buring mipaburen. At parati na sabian, "O kagalang ating milyari keka. E ku buring ating milyari keka." "Lola, bisa ku pu sanang mag-high school keng kabalenan." Kasi maragul ya pu ing Florida, e, ala mu Angeles. "Bisa ku mag-high school keng kabalenan, in the center of the town." "Ali ka, e ka mumunta keng balen. Keni na ka mag-high school keng baryo. E ku buring ating malyari keka." Tapung meyari neng high school, "Lola, bisa ku pung mag-college keng university in Manila. Makipagsapal na ku." "Ali, ali, ali ka, ali ka. E ka mag-aral Manila. E ku buring ating malyari keka. Keni na ka mu." Mayta pu. Ustu ya pin i Lola. Matuan ya naman itang anak na, "Apu, anggang ngeni alang milyari kaya." At times, we have to take risk. Nung kailangan dang mag-aral deng anak, kailangan dang mako. Neng kaya pu pota ating pa-bless kanakung mako, balang panusukan da ku pusu, potang lalu na anak la pa. Pero neng meging matagumpe, megsapalaran la. There is no success in your own comfort zone. Misan pu ating metung anak, anak deng bukud deng miasawa. Magtinda la pu palengki deng miasawa. Dikwan de pu ing anak da keng bale, aldo-aldo, makanita naman. Uli pung magtinda la palengki, alas 4 pa mu atyu no keng palengki. Balamu kete, potang market day lalu na. Aku balu-balu, ing kwartu ku, atyu ke lele, detang manabak. Detang manabak makanyan, babi ta. Alas 4 pa mu, gising na ka. Aldo-aldo, simba meng patating market day. Ila pu magtinda la palengki. Lakwan ding anak da, alas 4 pa mu. O, neng itang anak da, malati ya pa. Pero mang grade 1, grade 2. Kaybat pu, atin lang kasambahay naman, atin la pung abe bale, yang magbante king anak, yang kayabe ning anak, kasambahay. Kabang magtinda la rin keng palengki, ing pu i tatang, ining kasambahay, maglutu ya keng first floor. Ing anak atyu second floor, menasa dutung ing bale. O, atin ing karelang kasambahay, makipagkwentu ya keng siping bale, kabang maglutu ya. Magmarites ya. Ot king kakamarites na, mesilab ya itang lulutu na, mesilab ya ing kusina, mesilab ya ing lalam bale, mesilab ya itang eran, makagawa yang pupung dutung, anggang dinatang la reng bumberu. Dening miasawa atyu la palengki, e na masyadung malaut ing karelang bale keng palengki. Akakit da mamasuk. Mamasuk, karakal a ambulansya, ay, karakal a bumbero nga da, karakal a bumbero, atin silab. Neta nga balu dang ing bale da pala ing masisilab. I tatang na, likwan no reng tsinelas na, memula ya pu keng karelang bale. Ikit na pin masilab ing bale da. Kaybat pu, deng bumbero, siyempre, professional naman din. They will do it the professional way, tang ustu. E naman makalapit masyadu ring maragul neng api. Atin la pung hose, pero e la makaing malapit. I tatang na pu, ing anak na, atyu keng bale. Linapit ya pung linapit. Anggang ya, alus maybug neng masilab. Mayap namu ita second floor da pu, atin yang beranda. Atin ya pung makalual. Pota palang ating silab, ing mumunan diling mituran keka, deng mata mu ne. Kaya sobrang pali, ampong asuk, deng mata mu, langi la. Your eyes will really dry up. Anya no, kasakit deng mata, o iting mumuna no, tayo subukan potang miyasukan la reng mata mu. Mangaplas la, kabat misara la, e mu no abuklat. You will be temporarily blind. Ne? At kaba pung alus e no abuklat deng mata na, maplas uli ding asuk. Gilisakan ne ning tata na, "Anak! Lundag ka ken! Lundag ka, anak!" Ing anak ka, abosisan ne i tata na. Uling mayap ya i tatang na, ampong balu ne bosis, kilala ne, malalam ing pangilala ning anak, ya malati ya mu. E ya mikamali, e ne mabumberu ita, e da ne masiping bale, i tatang na ita, balu ne bosis i tatang na. Mekibat ya ing anak, "Tang, makananu kung lundag, e da ka ba nakakit, masakit la reng mata ku, e ku abuklat." "Anak, lundag ka! Lundag ka!" "Tang, nukarin ka, e da ka man nakakit e. Makananu ku lundag?" Ngana pu ning tatang, "E naman maulagang akakit mu ku. Ing maulaga, akakit da ka. Lundag na ka, anak. Jump! I will catch you. Sapuan da ka, lundag na ka, anak. Nung linundag ya pu kanita ing anak, agyang e ne akakit i tata na, ing aus da kanita, luksu ning kasalpantayanan. It is a leap of faith. Metung yang karanasan a pamagsapalaran. Lulundag ka king e mu balu. Pero balu mu, ing siguradu, agyang e ka siguradu keng lindagan mu ding e mu akakit, balu mu ing siguradu, atyu i tatang mu, makapanaya yang sapuan na ka at e na ka paburen. Iti sana ing mayap tang balita. I Maria, linundag ya. She jumped into the unknown, but her faith and commitment made realize the love of God not only for Mary, but for all of us. The birth of her son, Jesus, was realized. Pota pung lulugud ta keng Dios, tutu pin magsapalaran tamu. Pero ating metung a siguradu, ating sasapu kekatamu ngan. E ta mipaburen. E ko tatakut, potang agkat na ko ning Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu.